Honorable Finance Minister gave a statement today in Rajya Sabha saying that Bengal has failed to implement the scheme that Central has aided in the last 10 years. Sir, I challenge the Honorable Finance Minister if she can release the white paper of how many dime, penny or rupees the central government has given to Bengal after its embarrassing defeat in the West Bengal legislative elections in 2021. Sir, in the last 3 years, let me put this on record. And sir, मैं कुछ बोलूँगा वो सही हो सकता है, आप उसके टिप्पणी करेंगे वो सही हो सकता है, गलत हो सकता है. सर, कागज तो झूठ नहीं कहता है. मैं बस इतना कह रहा हूँ कि 2021 में आपने बंगाल में हारने के बाद आपने मनरेगा के लिए बंगाल में कितना पैसा दिया और आवास योजना में 2021-22, 22-23, 23-24 फाइनेंशियल वर्ष में आपने अगर साबित कर दिया व्हाइट पेपर रिलीज करके कि 10 पैसा दिया है, 10 पैसा. सर देखिए, मैं व्हाइट पेपर मांग रहा हूं, ये चिल्ला रहे हैं. अरे भैया व्हाइट पेपर दे दो, व्हाइट पेपर दे दो, कहानी खत्म. सर जिसके पास कागज नहीं होगा, सर व्हाइट पेपर मांग रहे हैं, सर व्हाइट पेपर मांग रहे हैं, चिल्ला रहे हैं. इनके पास कागज नहीं है और पूरा देश से कागज मांग रहा है सीए का नाम पे. ये बीजेपी है, ये बीजेपी है. आप बीच बीच में मत टोकिए. Sir, Manrega funds to the tune of 6,913 crore have been forcefully withheld, denying wages to more than 59 lakh workers over the past 3 years. Sir, 11 lakh 36,000 eligible families have been deprived of a roof over their heads as 8,140 crore rupees under PM Awas Yojana have been deliberately halted. Teachers recruitment scam is something on which honest job seekers and vulnerable students who were enrolled in schools, we need to have somebody look into that as well. If Azad Kirti Jha is talking about scams, he should look at this teachers recruitment scam as well. Similarly, 10,000 plus crores PDS scam, sir, which affects poorest of poor. On that, I wish Azad Kirti Jha looks at and talks about how scams are predominating in West Bengal. 100 crore midday meal fraud has happened in West Bengal. So our Azad Jha, Kirti Azad should look at that. He should raise questions in Bengal about it. So, in CAG, the CAG report, March 2021, financial misappropriation and malpractices worth nearly 2 lakh crores by West Bengal government was detected by the CAG, and therefore आप अगर जो प्रश्न उठाओगे तो उसका जवाब तो माननीय मंत्री जी देंगे ना. तमिलनाडु वालों ने उसे तो तमिलनाडु का जवाब दे रहे, गुजरात वाले उठाते गुजरात का जवाब दे, जो उठाएंगे उन्हीं का जवाब देंगे ना मंत्री जी. तो मंत्री जी उन्हीं का जवाब दे रहे हैं जिनका उठाया है. जो राज्य ने उठाया उन्हीं का जवाब दे रही हो आप. तो दीजिए आप जवाब. अब तमिलनाडु वालों ने उठाया, तमिलनाडु वालों का जवाब देंगे. अब बंगाल वालों, बंगाल का सुनो. about West Bengal, sir. सुनो ना, बंगाल की भी सुनो. About West Bengal, I've said about how इन बंगाल वालों को cut सुनाओ. money is being a problem. West Bengal Chief Minister herself, the Chief Minister of West Bengal herself, asked all the representatives of her party about the cut money that has been taken. Let the cut money be returned. Let the cut money be returned is what the Chief Minister herself said. Can we have the cut money returned? Sir, therefore, what I want to say here, sir, if the honorable member mocks for us for not delivering on a promise, I want to say what we have delivered, and this is our government's achievement. Jan Dhan accounts, sir. 54 crore Jan Dhan banks accounts have been opened. I want Kirti Azad to please recognize this and also recognize the CAG report which tells about scams in West Bengal. PM Awas Yojana, sir, 4 crore houses have been constructed for the poor. Swachh Bharat Abhiyan, 12 crore. SBM, 12 crore. बंगाल पूरा कर दो, जाने वाले हैं. Sir, he has gone away. 12 crore household toilets built.
सर सच बोलने में कड़वा लगता है, मगर उसके लिए आत्मविश्वास चाहिए बैठकर सुनने का, उनके पास नहीं है। मैं एक्चुअली इनवाइट करती हूं डीएमके के मेंबर्स को भी, कांग्रेस को मेंबर्स को भी। एक आध विषय बाकी है मेरे पास, बोलना है उनके बारे में। छोड़ दीजिए। सौभाग्य योजना, 21 crore rural households have been electrified. Jal Jeevan Mission, over 12 crore households provided with tap water connection. PM Ujjwala Yojana, 10.3 crore LPG connections have been provided. Ayushman Bharat, 36 crores have got health insurance cover of 5 lakh. And Bengal, of course, has denied giving Ayushman Bharat to its own people. So, Trinamool नाम में, मगर जो छोटे लोग हैं, छोटे छोटे ग्राउंड में लोग हैं, उनका कुछ फायदामंद काम नहीं करते हैं वो। सो पश्चिम बंगाल में आयुष्मान भारत स्कीम विड्रॉन, जल जीवन मिशन इतना स्लो प्रोग्रेस है सर। पीएम उज्ज्वला योजना applications are lying in wait, delayed formation of the district Ujjwala committees for LPG connection. High pendency, corruption and misgovernance in PM Awas Yojana, corruption and nepotism on West Bengal government's Bangla Awas Yojana. फिर refuse to participate in the aspirational districts program, forced delays in critical infrastructure. Only 21% of the land required by the Indian Railways have been procured, बाकी procurement नहीं हुआ है। फिर metro projects are also being delayed. 4 of the 5 metro projects are still under construction. So state government में इतने सारे delays, omissions and commissions एक तरफा, और दूसरी तरफा इतने सारे scams. So Kirti Azad should probably look into that rather than talk about I am the Vibhishana, I have been sent out of BJP. Actually, sir, I don't know in what context he said. Shri Ram विभीषण को उनका भाई मानते थे, और पूरे लंका में रावण को डिफीट करने के बाद विभीषण को ही राजा बनाया श्रीलंका को। He didn't say I will rule from Ayodhya. उनको राजा बना करके उधर रखे आए थे। सो इनके विभीषण का समझ पता नहीं क्या है, उनके स्टेटमेंट पता नहीं क्या है, कौन किसको बाहर हटाया। राम तो उनको भाई माने, इसीलिए थोड़ा रामायण ठीक से पढ़ना चाहिए।